Ljudi odlaze u rat na razne načine, a najmanji broj ide dobrovoljno. Nenad Stanić iz Čačka je ratni veteran koji je učestvovao u ratu i kao redovni vojnik i kao dobrovoljac. Služio je vojsku u Jugoslovenskoj narodnoj armiji na početku rata u Bosni 1992. godine, a 1999. se prijavio kao dobrovoljac preko vojnog odseka u Čačku. Nenad se prijavio da brani svoju otadžbinu i borio se na jugoslovensko-albanskoj granici u rejonu Karaule Košare gde je ranjen. Posle rata Nenad je nastavio borbu, ali ne protiv neprijatelja, već za prava ratnih veterana. Jedne noći hladne, zima kad je bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, Košara da dođe, donese slobodu. Al umesto njega pismo joj je stiglo od sina junaka i na noge diglo. S ovog boja, majko, povratka mi nema. Ko Košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se vratit kući neću, i sad već u crkvi zapali mi sveću, da Bog meni pokoj s junacima poda. Skupom cenom, majko, plaća se sloboda. A sina mog uči, ovo mu kaži, tvoj je otac, sine, na nebeskoj straži. Tamo gde je Lazar svoju glavu dao, na Kosmetu svetom i tata je pao. Pa je sada, sine, kraj Miloša stao, a Hristos mu odmah carstvo večno dao. Ko ne pamti podvig Košara junaka, nega stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig Košara junaka, nega stigne kletva kosovskih junaka.